Bonzour, mwa se Madhuri, meyer kamarad Urvashi. Donk, mo konn li depi 8 an deza. Nou grandi ansam, nou ti al kolez ansam. Bonzour, mwa se Aditya, meyer ami de Urvashi e osi de Madhuri. Mo konn Urvashi pandan 5 an e nou travay ansam e mwa mem ki inskrir li o Miss Mauritius. Bon, pou se defo, li strese inpe tro vit e ena fwa li anbaras limem pou bann zafer initil. E osi pou mwa, so gran defo, se li pa konn so valer. Toultan li souzestim li. Urvashi, o debi, ti pran sa bien alalezer, me ofir-e-amezir, li koumans strese. E semenn dernie, 2 zour avan gran final, li plore, li breakdown. Definitivman, wi. Pena lot dimoun ki ti kapav ranport kouronn la apar li, se li, li ne pou fer sa. Bon, li ena intere res parey, vi ki nou pou ant li toutlong so lavi si li sanze. Wi, definitivman. Wi. Bonjour, alors moi c'est Urvashi Gouria, la gagnante de Miss Maurice 2018. Donc, arrivé à un moment donné, mo ti bien dekouraze. Parski, kouma ou get bann partisipan la, zot tou ti ena lexperyans, zot tou ti deza partisip dan bann konpetision, zot tou deza fer enn defile, e mwa, j'étais là. Mo mem pa ti pe gagne dan bann mini konpetision ki lorganizasion ti pe fer. Se pou sela, mo ti panse ki mo pa pou resi ariv o top 8, mo ti fer enn depresion, mo ti plore, mo ti bien dekouraze. Sete diran Question Time ki mo ti kone ki mo pou parmi le meyer. Parski vreman, Madam Obeegadoo ti pe rod enn tifi avek labote fizik, intelektiel, me plito avek enn bote de ker. E sa moman ki mo reponn mo kestion la, mo ti kone ki mo reponn avek mo leker e mo ti kone ki mo pou gagne. Donk, mo proze pou Miss World, se pou travay pou bann zanfan otreman kapab, parski mo ena enn nies deza ki finn et touse, e se lafami ki afekte par sa. Se pou sela mo anvi travay pou bann zanfan otreman kapab. E mo deza ena sipor de plizier personn, kom Yassine Edou, ki limem, inn mem gagn enn ti award de la reine. Nou pou travay ansam e osi nou finn koumans enn proze la parski 1er desam nou mem ena enn konpetision de bote pou bann Mister e Miss Able, se pou bann dimoun andikape. Preparasion pou Miss World lane prosenn inn fini komanse. Evantielman, mo ena enn rezim pou fer, mo fini komanse avek gym, klas de kominikasion. Anplis de sa, lorganizasion Miss Maurice pe provide mwa avek bann profesionel. Dimoun inn felisit mwa, inn kontan pou mwa, e ki touzour la pou mwa. Me sirtou le vwazinaz, zot tou ti extra kontan, mo panse pli kontan ki mwa mem. Me malerezman, mo gagn boukou kritik de lapar de Morisien e mo pa konpran kifer. Parski mwa, antan ki patriot, mo ti estime ki tou Morisien, zot la, zot siport mwa. Parski, fransman, nou kapav fer ladiferans. Morisien, nou kapav fer ladiferans, me nou bizin sipor lezot Morisien. Li lor plizier rezo sosio ki mo'nn gagne akoz backing, me se pa sa. Parski mo'nn travay pou sa toulezour pandan 2 mwa, mo'nn travay pou ki mo resi ariv kot mo ete azordi. E se sa, komanter la, se bien tris, enn komanter bien tris. Me, enn sans ki mo'nn gagn le sipor de ma fami, de mezami, fransman, e sirtou bann ex-Miss.